Almannavarnir og landlæknir hafa boðað upplýsingafund á morgun eftir langt hlé vegna stöðu COVID-smita sem sögð varhugaverð. Sóttvarnalæknir segir að hjúkrunarstofnanir ættu að skerpa á öryggisreglum eftir að ný smit greindust utan sóttkvíar. Mikil eyðilegging er í Suður-Afríku eftir óeirðir og mótmæli síðustu daga. Farið að bera á matarskorti og fleiri hermenn hafa verið sendir á vettvang. 72 hafa fallið. Þingmaður Pírata vill breyta lögum til að vernda þolendur og tjáningafrelsi. Haraldur Þorleifsson frumkvöðl hefur búist til að greiða allan kostnað fyrir þau sem Ingólfur Þórarinsson tónlistamaður hefur stemt fyrir dóm. Rafskútum fjölgar hratt og rúmlega 120.000 notendur eru skráðir í app stærsta fyrirtækisins. Reykjavík ætlar ekki að fylgja fordæmi Óslóar borgar að takmarka notkun farartækjana. Vöru sem eiga að koma í veg fyrir lúsmísbit eða draga úr kláða vegna þeirra hafa víða selst upp síðustu daga. Verslunarstjóri í apóteki segir að vandamáli sé mun meira nú en áður. Gott kvöld. Fyrsti upplýsingafundur almannavarna og landlæknis í rúman 1,5 mánuð boðaður klukkan 11 á morgun. Sóttvarnalæknir segir atburði síðustu daga minna óþægilega á upphaf þriðju bylgju faraldursins. Þakka mig fyrir að meiri hluti þjóðarinnar sé bólusettur en það sé ekki full vörn gegn smiti. 5 ný innanlandssmit hafa greinst, allir voru bólusettir. Sóttvarnalæknir segir nýjustu tíðindi ákveði bakslag og minni óþægilega á upphaf þriðju bylgju COVID hér á landi. Þó komið þetta ekki alveg á óvart. Thor Aspelund, líf tölfræðingur, segir ekki farið í frekari rannsóknir hjá miðstöð í lýðheilsuvísindum á líkanasmíð vegna heimsfaraldursins, nema að sérstaklega verði óskað eftir því. Í raun sé búið að pakka saman. 200 manns verði sóttkví eftir daginn í dag og 40 í einangrun. 5 smit utan sóttkvíar greindust í gær. Allir 5 höfðu fengið heildar bólusetningu en of skammt var liðið frá bólusetningu í 2 tilvikum til að fólkið teldist full bólusett. Ég held að sé ekki öll kurl komið til grafar. Ég held að við eigum eftir að sjá fleiri tilfelli núna næstunni. Það fólk sem hefur verið þetta aðallega fólk sem hefur verið í skemmtanalífinu núna síðustu dögum og tengjast ákveðnum stöðum hér á höfuðborgarsvæðinu og við gætum átt eftir að sjá fleiri tilfelli. Staðan nú minnir óþægilega á upphaf þriðju bylgju faraldursins að sögn Þórólfs. Þeir 5 sem greindust í gær höfðu fengið heildar bólusetningu en of skammt var liðið frá bólusetningunni í 2 tilvikum til að fólk teldist full bólusett. Ég vona að verði ekki sama uppsveifla eins og þá en við vitum náttúrulega ekki hvað gerist nákvæmlega en ég held að sé ástæða núna til að hvetja alla viðkvæma einstaklinga með undirlíkjandi sjúkdóma og eins til dæmis sjúkrunaheimilin og sjúkrastofnanir til þess að vera varðbergi og skerpa á sínum umgengnisreglum núna. Upplýsingafundir sóttvarnalæknis og almannavarna hafa verið sendir út héðan til stóð að taka þessa aðstöðu niður í dag en eftir síðustu fregnir var ákveðið að fresta því. Meira þessu tengt, síðasti skipulagði bólusetningadagurinn var í dag og síðasti dagurinn sem bóluefni Moderna var gefið hér á landi. Ákveðið hefur verið að Ísland gefi afgangsbóluefni til landa sem áþurfa að halda. Meðal þeirra sem fengu bólusetningu í Laugardalshöll í dag var Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra sem þar fékk sína síðari sprautu af AstraZeneca. Þetta hefur gengið ótrúlega vel og fyrst og fremst með samstilltu átaki þjóðarinnar og samfélagsins. Við erum öll svo mikið til í þetta. En svo verð ég bara að nota tækifærið að þakka öllu fólkinu sem hefur staðið í starfni og verið á gólfinu og hverju einasta degi með sprautunar á lofti og hefur látið þetta gerast. Erum við að komast fyrir vind? Já, við erum auðvitað að mynda það á hverjum degi að veiran er ennþá í gangi. Hafin að vinna við að gefa afgangsbóluefni héðan til þeirra landa sem áþurfa að halda. Við gerum það í samstarfi við Sameinuðu þjóðarnar og alþjóðlegt samstarf að beina þessum bóluefnum þar sem þeirra er mest þörf. Hvert verður gefin og hversu mikið? Ég er nú ekki með tölurnar á reiðum höndum akkurat núna. Og þessi síðasti dagur bólusetninga í bili var líka síðasti dagurinn sem bóluefni Moderna var gefið hér á landi. Munu líklega ekki halda áfram með það efni, þannig að við verðum líklega bara í framtíðin með bara Pfizer og Janssen.
Sóttvarnalæknir tilkynnti í dag að hraust börn yrðu ekki bólusett með bóluefnum Pfizer og Moderna vegna mögulegra aukaverkana. Ragnheiður segir að ekki hafi verið tekið ákvörðun börn með undirliggjandi sjúkdóma. Þannig að við erum svona bara frekar í starttólunum með það að skipuleggja það ef að af því verður. Það eru þá bóluefni frá Pfizer? Það eru Pfizer og við myndum taka það inn í skólana. Og þó að síðasti skipulagði bólusetningadagurinn hafi verið í dag, þá er enn hægt að fá bólusetningu. Við verðum að opna línu á Suðurlandsbraut 34 og þá í gegnum netspjalli hjá okkur á heilsuvera.is að þá er hægt að hafa samband og við reynum að redda svona einum og einum, einn og einni bólusetningu. Og þá til heim, enn ríkir spenna í Suður Afríku eftir óeirðir síðustu daga. Her og lögregla hafa ekki náð fullum tökum á ástandinu. 72 hafa fallið og farið að bera á matarskorti. Mótmæli sem byrjuðu til stuðnings fyrrum forseta landsins, Jacob Zuma, sem var dæmdur fyrir máltengd spillingu, hafa stigmagnast í landinu þar sem misskipting er mikil. Óöldin er bundin við Gautang hérað og KwaZulu-Natal, þaðan sem forsetin fyrrverandi er. Kveikt var í húsum í Durban í KwaZulu-Natal í gær þar sem þetta myndskeið var tekið. Til að bjarga barni sín úr brennandi húsi neyddist móðirinn til að kasta því niður af annarri hæð. Henni var svo bjargað stuttu síðar. COVID-faraldurinn hefur komið hart niður á Suður Afríku. Atvinnuleysi og fátækt voru útbreitt fyrir en hafa aukist síðasta eina og hálfa árið. Á fyrsta ársfjórðungi þessa árs var atvinnuleysi 32,6% og hefur aldrei mælst meira. Mótmælin hafa þróast í að fólk sem margt er fátækt og hungrað hefur látið greipar sópa í verslunum og eyðileggingin er mikil. 12 years. One day the business is finished. Herinn var sendur til aðstoðar í gær en náði ekki fullum tökum á ástandinu og því var fjölgað í herliðinu í dag. 72 hafa fallið síðustu daga. Fólkið hefur troðist undir í mannfjölda eða verið skotið til bana. Yfir 1200 hafa verið handtekin. Ír Sigurðardóttir býr í norðurhluta Jóhannesarborgar í Gautang héraði og ekki svo fjarri þeim svæðum þar sem óöld ríkir. Ír og fjölskylda hennar hafa þó ekki fundið mikið fyrir ástandinu. Samstarfskona mín, hún gat ekki komið í vinnuna tvo daga af því að það var bara ekki öruggt fyrir hana að ferðast. En já, svo á ég vinkonu sem er stödd í Durban og þar er ástandið svona mjög skuggalegt eins og er. Óttast er að matarskortur verði næstu daga eftir eyðilegginguna. Þegar Ír var á leið heim úr vinnunni í dag, var allt brauð búið og mjólk uppseld. Hún er þó vongóð að staðan í matvöruverslunum verði betri á morgun. Það var á mánudaginn samt þegar ég fór heim úr vinnunni og kom við í búðunum að þá var allt lokað snemma. Þannig að þú veist, það var svona smá óhugur sem að fylgdi því. En þetta var aðalega bara öryggisráðstafanir út af öllu sem að vara það því að það er náttúrulega það búið að brenna nokkrar verslunarmiðstöðar og tæmabúðir og kveikibílum og sprengja hraðbanka og eitthvað svona. En ég hef ekki tekið eftir, ég hef ekki séð neitt sjálf. Auðugur frumkvöðull ætlar að greiða málskostnað og eftir atvikum miskabætur þeirra sem Ingólfur Þórarinsson hefur stemt. Tónlistamaðurinn krefst milljóna í bætur frá 5 manns vegna frétta og ummæla hann. Lögmaður Ingólfs Þórarinssonar hefur sent kröfubréf til 4 kvenna og eins Karls. Kristlín Dís Ingilínardóttir, blaðamaður á Fréttablaðinu, fékk sína kröfu senda í morgun. Þetta kemur mér á óvart. Mér finnst margt áhugavert með elanars hvernig þeir sem hafa fengið þessi bréf senda eru valdir og hverjir ekki. En ég gerir nú ekki ráð fyrir að biðjast afsökunar á því að vinna vinn mína. Kristlín er krafin afsökunarbeiðni, leiðréttingu og greiðslu 3 milljóna króna í miskabætur auk málskostnaðar innan 5 daga. Haraldur Þorleifsson, frumkvöðull og auðkýfingur, bauðst í gærkvöld til þess á Twitter að borga lögfræðikostnað allra sem áþyrtu að halda í tengslum við málaferli Ingólfs. Hann bað þá sem þekktu einhvern hjálpar þurfi að senda viðkomandi til sín. Haraldur seldi fyrirtæki sitt í janúar fyrir milljarða króna. Í dag byrti hann aðra færslu þar sem hann sagðist undrast þá athygli sem boð hans fékk en baðst undan öllum viðtölum þar sem að fókusinn ætti að vera á þolendum. Hann tók af allan vafa að hann ætlaði að borga allan lögfræðikostnað og eftir atvikum miskabætur fyrir öll sem til hans leituðu eftir að hafa verið kærð af Ingólfi og eða dæmd í málinu. Hann hlaut mikið lof fyrir á Twitter.
Helgi Hrafn Gunnarsson Pírati sagði í færslu á Facebook í dag að það væri ekki nóg að Ingó tapaði málinum, heldur þyrfti að breyta lögum þannig að svona mál yrðu tilhæfulaus frá upphafi. Ef það þýtti að fólk þyrfti að umbera meira af ásökunum þá yrði svo að vera. Tjáningarfrelsið væri mikilvægara en að fólk þyrfti alltaf að sanna allt sem það sagði frá. Fólk ætti að geta sagt frá ofbeldi án þess að þurfa að óttast kæru fyrir það. Yfirvöld á Kúbu hafa staðfest að einn mótmælandi hafi fallið fyrir hendi lögreglu á mánudag. Mikill viðbúnaður í landinu eftir söguleg mótmæli á sunnudag. Samstöðu mótmæli hafa verið víða heim. Dýfsta efnahagskreppa í áratugi nú á Kúbu. Þúsundir flyktust út á götur á sunnudag til að mótmæla kommúnistastjórn landsins, himinháu matarverði, rafmagnsleysi og aðgerðaleysi vegna COVID-faraldursins. Mannréttindasamtök hafa sagt að yfir 100 manns hafi verið handtekinn, bæði andstæðingar stjórnvalda og blaðamenn og að ekki sé vitað afdrif sumra. Í yfirlýsingu lögreglu segir að eitthvað hafi verið handtekur en fjöldin ekki upplýstur. Yfirvöld segja að 36 ára gamall maður hafi fallið í átökum lögreglu og mótmælenda á mánudag í útjaðri Havana og að nokkru hafi særst. Mikil öryggisgæsla hefur verið á götum úti síðan á sunnudag en eitthvað hefur verið mótmæli þrátt fyrir gæsluna. Todo sentido hay que hacer un cambio. Político, social, económico, de todos los sentidos. Pero bueno, imagínense usted, eso ya es... Netinu var lokað á Kúbu á sunnudag. Víða heim hefur fólk komið saman til að sýna Kúbverjum stuðning. Mótmæli eru sjaldgæf í landinu, en það hart tekið á andstæðingum stjórnarinnar. No hay alimento, no hay medicamento, la gente se está muriendo. Vean los videos, vean en YouTube, porque de verdad es mucho el genocidio. Fjölmargir á kúbverskum uppruna búa í Miami í Bandaríkjunum, þar sem fólk hefur sýnt stuðning sinn. Rúmensku karlmaður sem grunaður að hafa orðið 30 manni að bana í Kópavogi farinn úr landi þrátt fyrir farbann. Unnur að því að fá útgefna evróska handtökutilskipun á hendur manninum, að sagði lögreglu virðist hann hafa orðið sér út nýtt vegabréf og komist þannig úr landi. Daniel Eriksson lést af völdum áverka sem honum voru veittir fyrir utan heimili sitt í apríl og var maðurinn sem á 30-saldri í kjölfarið úrskurðaður í gæsluvarðhald. Eftir að áframhaldandi kröfum varðhald var hafnað var hinn grunaði úrskurðaður í farbann. Að sögn lögreglu þetta ekki fyrsti einstaklingurinn í farbanni með réttarstöðu sakbornings sem kemst úr landi. Sprenging hefur orðið í útleigu hjá bílaleigum og fást ekki nógu margir bílar til að anna eftirspurn. Aukinn ferðamannastraumur hluti ástæðunar en einnig skortur á nýjum bílum í kjölfar heimsfaraldurs. Það tómlegt að lítast hér á bílastæði bílasörnur Hölds á Akureyri en ástæðan sú að flestir bílar sem að tilstóð að selja eru nú komnir í útleigu hjá bílasölu Akureyrar sem í eigu Hölds. Þannig reyna bílaleigur að anna þeirri miklu eftirspurn sem á bílaleigubílum. Þeir eru allir bara komnir í útleigu, bílarnir sem við vorum komnir með í sölu. Og hérna, auðvitað hefur líka verið svo sem góð sala því það fækka bílum á bílasölum almennt. Bílarleigurnar eru meira minna búin að taka bílan til sín til þess að nota það í útleigu af því að eftirspurnin meiri heldur menn reiknuð með í útleigunni. Í fyrra sumar seldu bílaleigur stóran hluta bíla sinna þar sem mun færri ferðamenn voru á landinu en áður. Bílaleigur hafi þó að einhverju leiti verið búnar undir aukna eftirspurn í sumar og keypti nýja bíla. En hins vegar engin launung að það sem hefur kannski ruglað stöðun að pínlítið það að eftirspurnin meiri heldur en menn reiknuðu með og sem bara frábært bara jákvætt vandamál. Og hún kemur með skemmri fyrirvara heldur en menn reiknuðu með líka. Og svo eru tafir á afhendingu nýrra bíla vegna þess að það eru bara tafir í framleiðslu á nýjum bílum. Tafir á afhendingu nýrra bíla alþjóðlegt vandamál. Í faraldrinum var mörgum verksmiðum lokað í sóttvarnaskyni, verksmiðum sem framleiða aukahlut í bíla. Bílaframleiðendur hafa því ekki staði við skuldbindingar afhendingu. Í lok júní vantaði þriðjunga bílaflotanu sem bílaleigur voru búnar að panta inn á Íslandi og bílaumboðin hafa aldrei verið með eins lítinn lager af nýjum bílum. Þið óttist ekkert bakslag í faraldrinum og þá að þið þurfið að setja upp allt og marga bíla? Það alveg viðbúið. Við erum í ferðaþjónustu og orðin ýmsu vanur í þeim efnum, alls konar bakslögum og það þá bara eitthvað sem þarf að bregðast við. Ég von ekki. Stjórn Evrópusambandsins kynnti í dag tillögur að lagasetningu til að ná markmiðum sambandsríkja í loftslagsmálum. Drögin eru fjölmörg og í þeim eru meðal annars lagðar til hertari reglur mengun í iðnaði og háleitari markmiðum endurnýjanlega orku. Þá á að gróðursetja 3 milljarða trjáa og tryggja
draga úr losun gróðurhúsalofttegunda 55% fyrir árið 2030. Viðbúið að við taki nú nokkurra mánaða umræður og samningaviðræður sambandsríkjanna 27 sem öll verða að samþykkja lögin eigi þau að öðlast gildi. And today I'm proud to say that we have made good on our commitments. Europe is now the very first continent that presents a comprehensive architecture to meet our climate ambitions. We have the goal, but now we present the roadmap to how we are going to get there. Our package aims to combine the reduction of emissions with measures to preserve nature and to put jobs and social balance at the heart of this transformation. Þeim fjölgar ört sem nota rafskútur til að komast á milli staða. Fjögur fyrirtæki leigja út slík farartæki hér á landi. 2000 rafskútur eru á höfuðborgarsvæðinu. Stærsta fyrirtæki hefur starfsemi í Færeyjum í vikunni og á þremur öðrum stöðum erlendis síðar á árinu. Rafskútur eru skilgreinda sem reiðhjól í flokki C. Það er á að nota á göngu og hjólastígum og megi ekki ná meira en 25 km hraða á klukkustund. Aldurstakmark ekkert. Og því þarf ekki ökuréttindi, en 16 ára og yngri þurfa að vera með hjálm. Þá símanótkun án handfrjálsbúnaðar á rafskútu ólögleg, sem og nótkun þeirra eftir neyslu áfengis. Viðurlög við brotum eru líkt og á reiðhjóli frá 20.000 krónum. Fyrirtækið Hopp Reykjavík með 1100 rafskútur á höfuðborgarsvæðinu, 320 á landsbyggðinni og 130 á Costa Blanca á Spáni. Í fyrra leituðu 149 sér aðhlynningar á bráðamóttöku Landspítalans vegna slysa á rafskútum. 45% þeirra voru undir 18 ára aldri. Í 6 af hverjum 10 tilvikum var hraðin og mikill. Áfengi eða önnur vímuefni voru í blóði 27 einstaklinga og tæplega 40% leituðu á bráðamóttökuna vegna beinbrota. Vaffes óráðgjöf tók saman skýrslu fyrir vegagerðina og umhverfis og skipulagssvið Reykjavíkur. Þar kemur fram að slík farartæki megi finna á 12% reykvískra heimila. Borgarráð Oslo samþykkti í vikunni að banna útleigu á rafskútum frá klukkan 11 á kvöldin til klukkan 5 á morgni. Í evrópskum stórborgum eru hvergi jafnmargar rafskútur og í höfuðborg Noregs 370 á hverja 10.000 íbúa. Í nýlegri könnun voru 70% íbúa Oslo sem að vildu banna rafskútur. En hjá mér Hjálmar Sveinsson, Hjálmar, hvernig ætlið þið að bregðast við hjá borginn? Já, við bregðust nú við því aðalega með því að fagna þessu. Það er að segja fagna rafskútunum, þetta er frábær valkostur í ferðamótum í borginni, virkur valkostur og það veitir ekkit af. Auðvitað fylgjust við með umræðinni en ég held nú að við munum seint lenda í sömu vandræðum og þeir í Oslo vegna þess að við settum ákveðin kvóta, þar að sé að borgin sett ákveðin kvóta á lágmarksfjölda ferða á hvert hjól sem að þýðir í rauninni að borgin getur aldrei fylst af hjólum sem eru lítið sem ekkert notuð en svo virðist hafa gerst í Oslo. Sæjun Unstæðsdóttir, ykkar fyrirtæki stærsta á þessum markaði. Hvað eru með marg hjól? Við erum með 1100 á höfuðborgarsvæðinu og svo erum við með 320 á landsbyggðinni og svo erum við náttúrulega í útrás. Þetta byrjaði með 60 hjólum fyrir tæpum tveimur árum. Hvert leiðir þetta ykkur? Það leiðir okkur bara áfram. Við náttúrulega bara erum búin að stækka svæðið okkar frá Reykjavík í Kópavog, Garðabæ og Hafnarfjörð og erum því miður ekki búin að ná allri þekjunni en við stefnum þangað ótrauð. En þið hafið fengið gagnrýni í töluverðartæki fyrir það að umgengnin hefði kannski mátt vera betri? Já, við hvetjum notendur okkar til þess að leggja skútanum vel. Það er náttúrulega óskaplega einfalt að leggja skútan út í kant og við erum stöðugt með samfélagsmiðla herferðir og erum að hvetja það bæði í appinu þegar þú skilar skútur átt að taka mynd af henni. Þannig við skorum, við erum með leik núna til dæmis í gangi þar sem að legðu eins og sannur hoppari og stór velun í boði. Þannig við hvetjum notendur okkar mikið til að leggja betur. Það er alveg rétt. Takk fyrir það, Hjálmar og Sæjun, við kveðjum héðan úr góða veðrinu í Reykjavík. Sömmulegist, takk fyrir það, Arnar. Og við förum yfir í allt annað því Apotek anna vart eftirspurn eftir vörum sem eiga að koma í veg fyrir lúsmýsbit. Sala á viftum hefur margfaldast vegna bitvarksins. Lúsmý herri nú á landsmenn á Norðurlandi, Suðurlandi og Vesturlandi, en sem komið hefur það ekki fundist á Aust- og Vestfjörðum. Lúsmý mjög smátt eða 2 mm og bítur í logni. Algengast að það læðist inn í hús að kvöldi og nóttu og bíti fólki í svefni.
Talsverð óþægindi fylgja því og þess að hafa vörur sem hefur komið í veg fyrir betið að draga úr kláða rokið út síðustu daga. Uppseldar áttu fyrir helgarnar og bara þessi seldist upp fyrir helgi. Þessi hefur verið að seljast upp líka. Bara mikið seldist upp, sko, og, en kemur allt aftur. Og þið hefur vantlega séð það að Lúsmi hefur leikið marga grátt? Já, rosalega, sko, þetta er hræðilegt. Ha. Guðrún segir að vandamálið sé mun meira núna en áður, en hún hefur unnið í apótekinu í 6 ár. Minnst það var miklu meira. Aldrei fundið eins mikið fyrir þessu. Lúsmi þolir illa vind og því hefur sala á viftum einnig margfaldast á síðustu dögum og vikum. Við erum að panta inn viftur okkar um einasta degi. Pöntuðum inn græði sem heitir mýbitsbanin sem að virkar þannig að hann hitar biti til að draga úr sviða og kláða. Hann seldist upp svona. Með fleiri svona hátíðinni flugnafælur þær seldust líka upp, þannig alveg gríðarlega. Fundið mikið fyrir þessu. Það er greinilegt að lúsmiðið er hérna víða. Þá kannski við hæfa að tók hvar vindurinn verður því við ætlum að huga að veðrinu. Það verður suðlæg 5-13 metrar á sekundu á morgun. Skýjað en úrkomi lítið framan af en víða bjart norðan og austanlands. Fer að rigna sunnanlands eftir hátí, hiti 9-22 stig, hlýjast norðaustan til. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Ásgeir Sigurgeirsson stígur fyrstur íslenska íþróttafólksins á stokka Ólympíuleikunum í Tókyo strax á fyrsta keppnisdegi. Hann segir fínt að þurfa ekki að bíða lengi þó þetta geti kostað hann setningarathöfnina. Þetta bara eins og að rífa blásturinn af. Selfoss blandaði sér í gærkvöldi í topparóttu úrvalsdeildar kvenna í fótbolta þegar liðið lagði Keflavík að velli. Mikil spenna á botni deildarinnar þegar mótið rúmlega hálfnað. Og Bandarískt fatafyrirtæki hefur hannað loftkældan jakka fyrir fánabera Bandaríkjanna á setningarathöfnum Ólympíuleikanna og Paralympics í Tókyo. Mikil hiti og raki í Tókyo á þessum árstíma. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Almannavarnir og landlæknir hafa boðað upplýsingafund á morgun eftir langt hlé vegna stöðu COVID-smita sem sögður varhugaverð. Sóttvarnalæknir segir að hjúkrunarstofnanir ættu að skerpa á öryggisreglum eftir að ný smit greindust utan sóttkvíar. Mikil eyðilegging í Suður Afríku eftir óeirðir og mótmæli síðustu daga. Farið að bera á matarskorti og fleiri hermenn hafa verið sendir á vettvang. 72 hafa fallið. Þingmaður Pírata vill breyta lögum til að vernda þolendur og tjáningafrelsið. Haraldur Þorleifsson frumkvöðl hefur búist til að greiða allan kostna fyrir þau sem Ingólfur Þórarinsson tónlistamaður hefur stemt fyrir dóm. Rafskútum fjölgar hratt og rúmlega 120.000 notendur eru skráðir í app stærsta fyrirtækisins. Reykjavík ætlar ekki að fylgja fordæmi Oslóarborgar að takmarka notkun faratækjana. Vörur sem eiga að koma í veg fyrir lúsmísbit eða draga úr kláða vegna þeirra hafa víða selst upp síðustu daga. Verslunarstjóri í apóteki segir að vandamáli sé mun meira nú en áður. Við segjum ykkur auðvitað áfram fréttir á rúf.is og í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 eins og venjulega. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best.